Fetelîyayîsê ma, meymanîya ma dewam kena. Nika kamê meymanî me, avê nas bikerîme, çi îsê ma ta esto, ta se keme, deqena se beno, ey qesey keme, sima kî vênenê, hesnenê. Ma ve xêr. Wayîra çê. Selamet. Çutir a, rind a, rehat a? Allah to ra razî bo, selamet a, rind a. Şima se kenê, şima ez rehat ê? Allah to ra kî razî bo. Allah to ra kî razî bo. Namê to çik o? Namê mi Ferîde. Namê to Ferîde. Wa Ferîde ma rê tika çi kerdo hazir? Yemek kena hazir. Yemek kena hazir. Ez kî daye de ordum kon, pêro pîya pozeme yemegê ho, pozeme. Yemegê ma çik o, namê yemegê ma çik o? Îçê sixman. Sixma. Çiğdeme ra kî vame, yanî canê xo sixmis meke. Ma sixma pozeme. Çiğdeme tanîya. Yemik önlük yemik çin o nika? Önlük esto, to rê bide. Eke esto ya, eke esto bijêrine, önlük bijêrine ya. Doktor kunê ameliyat önlük cêne pay. Hemşire. Wes û war ve, wes û war ve. Ha, wes û warî kî jî bonsoir o ya, bonsoir, bonsoir. Cê Fransızca o. Wes û war ve. Wes û war ve. Allah to ra razî bo. To önlük da ma ra. Nika rûnê ma te de. Ma rû kerdo ci. Firina xo ra kerîme, ya kerîme. Aha. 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 Nika avê çi keme zerrî ya rûnê xo? Ma de pîyaz xo dekerî. Pîyaz. No rûno ke tika ro, rûno tezo ya kî? Civix yaxî yo. Çik yaxî yo? Ha, no sivî yaxî yo ha. Ha. Rûno ke awin o, awin o, awin o yo. Ya, rûno awin. Rûno awin ma kerdo ta. Nika way, se rû bî germ, germ o. Nika çi kena ci? Avê, mi ra vac ez to dîne. Pîyaz. Ha, pîyaz. Pîyaz. Aspirînê Zazawo avê keme ci. Yanî ma Zazayîme, ti Zaza wa coka ra avê pîyazû kena ci. Yanî Zaza wa coka ra avê pîyazû kena ci. Pîyaz. Cik, cik. Pê bije, pê bije cike. Ha. Cike, ha. Rû pişkîno to ra, ha. Maşallah, maşallah, ma kerd ci na bîye tol. Na ki bîya tol na hetka roynîme. Rindek fîme hure. Fîme hure. No do peyşo. No pêseno. No ke pêsa ora dime ka malzeme ma de çi esto? No çik o? Patates. Patates, zonê ma se vanê patates? Patikî. Kartol. Patikî. Patik, kartol. Kartol vanê. No çik o? Maydanoz o, nehne o. Maydanoz ve nane ra to kerdo têwerte. Kerdo têwerte, o guzar o. Tika çi esto? O zî îçê börek, ay, börekan, yanî borekî bikerê ma de ya. Nika ti hem sixma pozena, hem kî boreke pozena. Boreka çina ya? Borekî ma de îna îçê tewqa, wela ma tewq ser o kerdê, winî eya ma do bikerê. Yanî zerrê tayî de nika çi esto? Sa, zerrê tayî de çi esto? Maydanoz esto? Penîr. Pul biber esto? Peynir esto? Peynirê çina yeno? Ma dewar de xo ra kerdo, mangan de. Sima bi xo poto? Ma xo. Yanî peyniro tezo, ya kî tulum peyniri yo, ya kî teze o. Peyniro teze. Peyniro teze esto. Say çîyêna esto? Pîyazî kî estê? Pîyaz. Pîyaz estê, pul biber esto, maydanoz esto, peynir esto. Zöv toa çin o. Ha. Zöv toa çin o. No zerrê börek o. Zerrê börek o. Nîya kamera musnîme. Bivêno. Zerrê börek ama o. Börekek pozeme. Daqena börekek pozeme. Nika pîyazê ma kî pêsenê hen. Fîme hure. Rindek, eke fîme hure, pîyaz ke pêsay, ora dime çi keme werte? Ma do ey tîya kem. Sorxas. No sorxas tu ora avê virasto. Ney keme zerrê ci, ci kerîme. Ney ona kenime. Zerrê dey de çi esta? Salça esta? Salça, tana pul biber. Tenêk pul biber esto. Merişîyo. Nîya bijêrîme. Aha, taroynî. Pul biberê xo ma kerd ci. Salça ma kî werte der a. Rindek fîme hure. Fîme hure. Zovîna pul biber erzena ci ya kî? Ci erjîme tenê. Erzeme ci nîya. Piro saynîme. Rindek piro saynîme. Tena piro saynîme. Sixma ma rindek bîyoro. No tuz o. Tena piro saynîme. Tûn o. O bol vêş tûn o, tîya vêş. Bes o? Bes o, bes o. Jêde tuz mevo. Jêde tûn mevo. Tayê vanê tûn, tayê vanê tuz. Ya. Jêrîme. Rindek hure fîme. Eke fîst hure, eke pêsa, pîyaz ke pêsay, ora dime çi keme ci? Ma do ney de. Kartolu keme ci. Kartolu keme ci. Na kartol sima se kerdê? Ma tikî ma şelqnayê. Şelqnayê. Estê zerre uwe, şelqnayê, ora dime kerdê pak, kerdê hurdî. Nika sira ame ney? O pêsa? O pi peyşuma de hona dekerê. Ha, pi pêso ora dime. Yanî, hona ke nî pêso kartol martol keme têwerte hen, sarneme têra hen, sixma bena nika. Tövbe tövbe ya. Hen beno. Gune bî pêso, sira esta, sira dîne esta. Kartol ke kerdê werte. Nika tenê to nas bikerîme, ti kamca? Ez? He. Ez Sarsap ra ya. Yanî pêrarê min ê Sarsap de, ez keyna, ez eka keynay Sarsap a, fina eynî veyva zî Sarsap a. Veyva Sarsap. Birarê min ê Sarsap de, birayê de mi esto. Pêro uza rê? May min a uca. Tamam, selam rusneme dîne. Ci rê selamî kena. Birayê min nameyê ci Cimha, wey rê selamî kena. Ey warê min ê Almanya de. Nika ma gere yemegê xo pot, tera ceme, some kot? Ma de şirê key vistewre de mi key Sîno ya. Some key vistewre to. Uza kam esto? Uca ez cêrîya mi esta. Ma jû Çîdem esta. Jûna Çîdem. Çîdemek uza ra. Bela sarê ma uza ra. Heh. Uza vana ke yemegê sima bipozê, yemegê xo hazir kerê biyarê ta. Ta ki yemeg ma poto. Ti werte de qesey bikerîme yemegî ser o. Yemegê xo pozeme, o pêsa. O de pi peyşona tana pi. Ke pêsa, ney keme zî. Şêrkerdoxê ma delal, ma ti kara yemegê xo pozeme, ceme some, kewo bê.